Last trip, libreng sakay ang aking bike. Bata, libreng sakay, libreng tuli. Ala, libreng sakay kayo. Wala na kayong masakyan. Bata, sumakay kayo sa bike ko na ito. Libreng sakay, libreng tuli ang aking bike. Ala, libreng sakay, libreng tuli. Libre sakay. Libreng tuli. Wala lang dito. Libreng sakay, libreng tuli. Last trip, awang. Last trip, awang. Last trip, awang. Last trip, awang. Libreng sakay, libreng tuli. Libreng sakay, libreng tuli. Last trip, awang. Sumakay kayo sa aking bike ito, bata, libreng sakay. Libreng tuli. Ala, libreng sakay, libreng tuli. Ang aking bike ito. Wala ngayong mamasada ngayon, mataas na gasolina. Strike na strike siya ngayon. Ako may libreng sakay ako. Libreng sakay, libreng tuli. Ang aking bike ito. Libreng sakay. Libreng sakay. Last trip, libreng sakay. Libreng tuli. Libreng sakay, libreng tuli. Ala, sumakay na kayo. Ang aking bike. Libreng sakay. Libreng tuli. Awang, awang, awang. Last trip, awang. Last trip, awang. Libreng sakay. Libreng tuli. Libre sakay, libre tuli, libre sakay. Wala na kayong babayaran sa aking bike. Bata, libre sakay, libre tuli. Awang, last trip, awang. Last trip, awang. Libre sakay, libre tuli, last trip. Ito. Bata, libre sakay, libre tuli. Matanda mo na bata sa Kuta Batusin. Libre sakay! Sumakay na kayo! Last trip! Last trip! Last trip! Oh, charot! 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 Ito. Awang! Sumakay na kayo! Last trip! Libre sakay, libre tuli. Hi guys. May pangalan sa peso ka? Yeah, boy. Sumakay na kayo, last trip. Last trip, sumakay na kayo. Last trip. Oh, meron pa, meron pa. Last trip, last trip. Libre sakay, libre sakay. Oh, libre sakay ako ngayon. Sumakay na kayo, mga kaibigan. Wala na kayong masakyan. So, libre sakay. Wala kayong mamasada ngayon. Wala nang mamasada. Last trip, libre sakay. Libre sakay. Oh, libre sakay.
sakay kayo, libre sakay. Last trip, last trip, last trip. Awang, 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 awang. Libre sakay te, libre sakay. Ang aking bike, libre sakay na yan. Libre sakay, kumplito na. Kulang para 10 pa. 10 pa na kulang para makalis na. Saan kayo? Saan kayo? May libre sakay ako. Ma'am, may libre sakay ako ngayon. Wala na kayo babayaran. Wala mga sada ngayon patas ng gasolina. Patas ang gasolina ngayon. Mahal na pamasay. Mahal na pamasay. Bumaba ang babae, ang presyo ng babae sa ngayon. Bumaba yung babae. Mataas ang gasolina. Sumakay na kayo. Last trip, awang. Last trip, awang. Last trip, awang. Last trip, awang. Sumakay na kayo sa aking bike. Libre sakay. Libre sakay. Last trip. Last trip. Thank you.